Gonca. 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 Kızım. Ne oldu? Soğuk bir gündü. Hava kararmak üzereydi. Kırık eski bir sandalye getirmişti bana tamir edeyim diye. Onu ilk kez orada gördüm. İstanbul'da. Evet. Aksaray'da küçük bir marangozhanem vardı. Gelip gittikçe birbirimizi tanıdık. Peki ben? Peki ben? Annemle birlikte miydin? Ha? Annen sana hamileydi. İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşama mücadelesi veriyordu tek başına. Evli olmadığını öğrenince yardım etmek istedi bana. Aşık olduk işte, sevdik birbirimizi. Hamile olduğu için evlenmemi istemediler ama ben kimseyi umursamadım. Sen onun karnında, canında candın. Ben seni kızım belledim. Neden sakladınız benden? Sen doğduğun zaman baban olarak yazdırdım ben nüfusuma. Yani Gülümser'le öyle konuşmuştuk. Babasız büyümeni istemedik. Sen benim kızımsın. Sen Gülümser'le bizim kızımızsın. Ben kendime bile başka türlüsünü yıllarca söyleyemedim. Annem burada mı hamile kaldı bana? Kızım yapma ne olur. Ben bu soruya cevap veremem böyle. Ben Söyle. Herkesin bildiğini saklamanın ne faydası var? Hı? Kim benim babam? Susacak mısın? Susmaya devam mı edeceksin ha? Saklamaya devam mı edeceksin? Sana bir soru sordum. Nereye gidiyorsun? Sana bir soru sordum. Sana bir soru sordum. Söyle bana. Sen değilsen kim benim gerçek babam? Ha? benim yüreğim bu soruyu kaldırmaz. Neden? Bana cevap vermek zorundasın. Duydun mu? Bana cevap vermek zorundasın. Bu benim hakkım. Sen benim kızımsın. Başka türlüsünde benim dilim varmaz söylemeye. Dur, dur. Dur, nereye gidiyorsun? Kim benim babam? Kim benim gerçek babam? Kim? Kim? Kızımı, Gülümser'i terk edip gitmiş uğursuzun biri. Sizi terk edip gitmiş o uğursuzun adını ben yıllarca merak bile etmedim. Sus. Sus, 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 sus. Yalan söylüyorsun, sus. Öfkeni de, hıncını da anlıyorum kızım. Ah, kızım deme bana. Kızım deme. Bir gün öğrendiğin zaman
Bunu söylemenden korktum hep. Ben kızımı kaybetmek dayanamayacağım şeylerden bir tanesiydi benim için. Yani bütün bunları da seni kaybetmemek için yaptım. İstanbul'daki o mezarı, buraya gelmene engel olmayı, bu evi, işte arazileri bırakıp bir an önce buradan çekip gitmeyi istemek, hepsi seni kaybetmemek içindi. Ne oldu? Ne oldu peki? Ne oldu? Gerçekleri saklayarak ne oldu? Ne elde ettin? Hı? Belki bir gün beni anlarsın diye, yani seni ne kadar çok sevdiğimi, seni büyütürken nasıl emek verdiğimi öğrendiğinde de kabul edersin diye umut ettim. Bana her şeyi anlatabilirdin. Ben bunları başkalarından duymak zorunda değildim. Ben buraya kadar gelip sürüklenmek zorunda değildim. Anlıyor musun? Değildim. Anlıyor musun? Anlıyorum. Ben her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Annen son nefesini vermek için buraya gelirken Gonca'mın babası sensin. Ben onu önce Allah'a sonra da sana emanet ediyorum demişti bana. Yani sen gülümserimin bana emanetisin. Babalığım onun bana en değerli hediyesi. Yani o, onu benden almak istersen alabilirsin ama alma ne olur. Bundan sonra benden alacağınız tek şey kırık kalbimin ahı.